야래도 아이유 빠라니디 빠라니. 아이 누파도 보면 티라니디 티라니. 낭가 시그러가 아이 빼라니. 낭게 아빠마다 아이나 인맥이 마땀 로이크라바니. 아이나 클래스 10 타드ringaida기. 낭나 아이부 남들아 파비바 나트라. 아두가 아이부 호텔에서 남살나가 탐바 나트라바. 아두가 낭나 아토빠 누피가 꼬이라다나. 페이 낭나 아토빠 누피 라우라바니나 아이스 누파 아마다 윰 빠르기 따라다나. 아이 ngamloina khanbro ai pane ba yengo bana babung kai sa sige bema chamda chana be yaw gadra babung oh bora plate am taga sembiro 이베마 혹시 폰기 와리두부 babung aigi nupado adopa nupi ma lauraga leithokre 으스 농아이때다 아두 이베엠디 깜덕다리야 kaidorunige ais nupa adopa ma thiraga yum panthokhrani 아이 icha yawbusu natte 이베마 누파시 아한 가직당 오이르수 야가드라 하리바 Pabu paradi kaisu kaideda. Hataban hathing risur budi apaba halarasu aduna buhena pareda. 파버기 부디 아코이주 좀 파이다 Hema. Yam thazadiye. Ta moegi jedi. kuireda ama thakta legiba aishu pwd da eso irame thagi aidi lupa lising nifu mo yangkhai ma kharga chang nai na luxury si sen singdu thamjan biyo bu ibe ma bu kari khanbirige Tamo. Toibi Tamo. Pusida amuka thokpa luhongbasi aigidi laibak phabanina anira khong tare ne nanga Ada Toibi noi sai te yongo ma lakpadu laibra Kuireda laktaba tamo adudi. ma aiga thengadana ba hono yo adu Toibi nang kaino leitraba sam hongna na ba hidak Ai leitraba hange. 미지 푸드버 꾸이래 뿌링그레다 나하 강대 한 강대 막곡다 눅나 수박이 쿠능아 아이시디 Toibi mi si hatri si tha ahum mari sure ngasidi ama swaide sethara masira khangdi 토비 마사 마모 방라바 나하 사바 한지니 마시시네 에이네 얌 야이닝이세 Toibi nahasu oiraga nubidaga yamidabani paasidi ai wakaldadi moise chijagi mana bhai 어이 어이 ei ngai kho lao lepusida nang kariguma matamda lumpudu muli maming tagawa 따져래 madu akhoi mari matani chalo ngai kho ma namang nahada laktana ba yelama yeling thado khangani 파니 chalo